Ҿыц еиҭашьақәдыргылаз аспортзал аартра иалагаанӡа аҳәынҭқарра анапхгара ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Ӷәадаа рфырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Иааҭгылеит урҭ ргәаларшәара аҳаҭыр азы. Қьаазым Агәмаа ихьӡ зху Ӷәадатәи абжьаратә школ аҭоурых беиеи атрадициа бзиақәеи змоу зеиԥштә ҵараиурҭоуп. Иара иалгахьоу аӡәырҩы еиуеиԥшым амаҵзура ҳаракқәа рҟны аҳәынҭқарра амаҵ азырухьеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа араҟа аҵара зҵоз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәан. Иҟан аамҭақәак, урҭ амш иалагӡаны ҩынтә рҽеихшаны аурокқәа анымҩаԥыргозгьы. Аха аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы араҟа аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Уажәы араҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа 25-ҩык роуп иҟоу. Аха убас шакәугьы, аҵаҩцәа зегьы ироур ахәҭоуп ихаҭәаау аҵаратә процесс. Уахь иаҵанакуеит егьырҭ амаҭәарқәа реиԥш абаҩрҵәыра амаҭәаргьы. Акыр шықәса раахыс еиҭашьақәыргыламыз ашкол иатәу аспортзал аҿы аҵаҩцәа рҽаназыҟарҵоз, ирызцәырҵуаз ауадаҩрақәа маҷмызт. Адашьма аҭыԥан араҟа абӷанҷ ҩнаԥсан. Абас иуадаҩыз аҭагылазаашьақәа рҿы рыҽшазыҟарҵозгьы, Ӷәадатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа араионтә спартакиадақәа изныкымкәа қәҿиарала рхы рыладырхәхьан. Ҳәарас иаҭахузеи, аспортзал аиҭашьақәыргылара ашкол арҵаҩратә еилазаара рзы ихадароу азҵаарақәа иреиуан. Иашоуп, нас, 20 шықәса раахижьҭеи, нас, иҟаҵоугьы маҷӡам, аха иахьагьы иҵегь ацхыраара ахьаҭахыз аҭыԥқәа ыҟан. Шьмада Зураб-иԥа аамҭала атәыла ахада инапынҵақәа наигӡарц инапы ианырҵеит. Исцәыхьанҭан, аха снеины абас еиԥш ажәа назгеит, исызбыҭаан аиҳабацәа, аҵаҩцәа исарҳәаз ажәа. Убыс еиԥш ажәа сеиҳәеит. Иашоуп, аамҭа хьанҭоуп, аха ашкол иазку, ахәыҷқәа ирызку, ақыҭа иазку, ҳахамыҵгылар ауӡом, ҳагьахаҵгылоит, уи ахәыҷқәа миллионк шроуп иахьыҟоу аҭагылазаашьа, абас еиԥш ажәа сеиҳәеит. Уи даараӡа сахьтәаз сышьҭахит. Избанзар, ақыҭа иахьа заҟа ацхыраара иоуа, аԥсуа жәлар аҿарацәа иахьеиуа заҟа ацхыраара роуа, убриаҟарагьы ақалақьқәа роума, иарбан усзаалакгьы зегьы ааӡара иаҳа ирацәахоит, аԥсҭазаара иаҳа иманшәалахоит, избанзар, ақыҭа аҟынтәи ауп аԥсуа қьабз, акультура, аҭоурых ахьынтәаауа. Абри иахьа ацхыраара иамоу даараӡа пату ҳзақәуп, даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Ӷәада ақыҭа ахада Циала Ашәԥҳа иазгәалҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ишмаҷым атәыла анапхгара рҟынтәи ақыҭа иаиухьоу ацхыраара. Иара убасгьы агәыӷра аалырԥшит ашкол ахыбра ахаҭагьы аиҭашьақәыргыларазы ацхыраара шроуа ала. Сара аӡәгьы деилысхӡом. Апрезидент, ҳара аԥсуаа ҳапрезидентцәа иналукаартә еиԥш, рызегьы бзиан. Ҳара ажәлар ҳрыдгыланы аус рыцҳауеит, амҩа иашахь ҳкылсуеит, акахьы ҳкылсуеит, ҳаԥшӡахоит, егьырҭ ажәларқәа ҳрылымӡуа ҳҟалом. 2012 шықәса раахижьҭеи аус зуанаҵы апрезидентцәа иааиқәаз зегь сара схаан издыруа, абарҭ анацәеи абацәеи зыхшара аҭахаз ирхамҵгылакәа, акрыдрымҵакәа иҟамлаац. Убри азын иҭабуп ҳәа расҳәоит рызегьы. Уажәраанӡа иҟаз Аслан Георги-иԥа абри ҳбаҟа рҿыцтәын, уанӡа абра дтәоуп иаб, Гәырцкаиа ҷкәын, ақыҭа ҳаҷкәынцәа ицхрааны абаҟа иҟарҵаз хәыҷык ихәанчаны иҟан, убри азыҳәаны аҟәрышь ҳзауишьҭит. Ауаҩы иџьабаа ухаумыршҭыроуп, иузиуа ҭабуп уҳәар, уашьҭан даҽа хәыҷыкгьы ҟасҵанда игәахәуазар акәхап, нас ауаҩы иџьабаа пату ақәуҵозароуп. Аҳәынҭқарра Ахадас иалху Бадра Гәынба иҳәеит рус шынарыгӡо, уи азы еснагь иҭабуп ҳәа аҳәара шаҭахым. Иахьа аԥсуа қыҭа аиқәырхара алшара анаҳмоу, уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥшгьы, ҳажәлар рԥеиԥшгьы даара иуадаҩхар алшон. Убри аганахьала, ҳара аҳәынҭқарра аганахьала инаҳӡо ҭабуп ҳәа ахҳәаара аҭахӡам, ари ҳара ҳнапы иану, ҳара ҳуалԥшьа ауп. Иахьа иаԥҵоу аҭагылазаашьа акәымкәа, акырџьара еиӷьны ас еиԥш аусқәа мҩаԥгатәуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра еибаркны измоу ҳаԥсуаа жәлар роуп. Ҳаԥсуаа жәлар рдоуҳа, ркультура, рҟазшьа зхыҵнахуа ақыҭоуп. Убри аганахьала иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ақыҭа ахаҵгыларазы. Ара сара сыблала избеит еиуеиԥшым иҟоу аҭагылазаашьа ауадаҩрақәа бзиаӡаны издыруеит араион ахадара иқәдыргылоз азҵаарақәа, иахьакәзаалакгьы иҟоу апроблемақәа ҳазегьы еицҳзеиԥшуп, иҳалшо аганахьала ҳарҭ аусқәа ҳархаҵгылоит ҳажәлар рҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Аспортзал аартра иалахәыз идырбан Очамчыратәи араионтә ансамбль «Абжьыуаа» рымчала еиҿкааз ақәгыларақәа. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.